guys, mula aku baru Tony Sigan dalam segmen Iban Folklore yang kelima. Dalam video sebenar tu, aku nusi ke kita pergi ke cerita lo kita tahu cek bak sudut tu. So, dalam minggu tu, aku dekat nusi ke kita cerita. Ianya pasal hantu koklir. Koklir, kuril, kulir. Tiga itik tu adalah benda yang sama. Jadi dalam bahasa Melayu, koklir tu disebut orang hantu Pontianak. Dalam bahasa English, orang nyebut ia vampire. Wah. Tai Iban mempunyai mayuh version cerita hantu kulir ti ditusi. Tapi yang ke ditusi aku sehari tu ianya cerita hantu koklir ti ditemu bala mayuh cerita umum. So, enti nitih pengaruh orang kelia, hantu kulir tu ia makai langgu orang laki. Adakah nya amat? So, without further ado, sit and still, grab a popcorn and another folklore will come spy. Jadi cerita tu bermula engau tiga ikut induk ti bernama Ilam, Mayang, engau Subang. Jadi tiga tu ianya bertunggal diri menyadi. Enti nitih ke cerita, sida ia tiga tu tinggal engau orang bukai besigit rumah panjai ba Batang Kepuas, Indonesia, semek engau bangsa-bangsa menyadi kita ianya bangsa Memaluh ko kita Iban. Jadi tiga ikut induk tu ditemu orang tampek Rita, sikar ngerja pengawa, landik bertenun, landik nyumai serta terbilang nama dikelala bala mayuh. Jadi tiga ikut induk tu begak kelia selalu ditanya orang yang dikebini. Tang orang laki tu selalu asak laban sida tiga selalu ngasak orang laki engau penemu kena nguji orang laki. Antara nama orang laki ti diasak sida yang ngena penemu ianya Antut, Anjing, engau Bakai. Sida ia tu nadai penabal penepang penemu tiga ikut induk tu tadi. Lalu tiga ikut laki nya tadi ringat dan tak nusi ngagai malam mayuh disimpan dalam hati tang nyo pulai ngagai dendam. Tang nak lama denya datai mega tiga ikut lelaki ti bernama Kilat, Gesi, engau Munang. Laban tiga ikut tu mega bisi penemu, jadi sida ia tiga boleh penepang, penabal, penemu tiga ikut induk tu tadi. Jadi sida ia tu pun dipadu dijadikan melaki bini. Maya sida dipadu didinga Rita ngagai rumah panjai, terutamanya rumah panjai sida Antut tu tadi. Laban sida Antut tu agi nak puas hati ngagai Ilam, Mayang engau Subang, jadi sida ia pun nyimpan dendam deka munuh laki tiga ikut tu. Nyu bertahun udah jadi, jadi tiga pasangan sejoli tu tadi bisa ngembuan tiga ikut anak. Iaitu sida ia enam dekat boleh anak keempat. Yang sayau maya anak keempat sida ia tu ke ada tadi, laki sida ia dikangau ke orang ngayau. Nulung bangsa Memaluh di semek ngau sida ia. Ketegal orang serumah panjai ngau bangsa Memaluh tu tadi dikaya orang ba umai. Lalu sida ia tu tadi ka berbalas pemati ngagai bangsa orang ti udah ngayau bala bangsa Memaluh tu tadi. Maya orang ngangau ke Kilat, Gesi enggau Munan tu ngayau, orang mega bisi ngangau ke sida Antut serumah mai ngat sida ia ngayau dan sida ia madah sida ia jai mimpi takut utai nyadi ti ngacau sida ia maya sida ia ngayau takut takut sida ia lah mekan orang keliak tu suba tersemak sida ia jai mimpi maksud ia utainya bad omen ngagai sida ia nya penanggul ti ndak manah ti dekat datai ngagai sida ia maya ia ngayau. Jadi ninga Rita bekenyak datai sida Kilat, Gesi enggau Munan pen nurun ke diri begulai enggau sida bangsa Memaluh tu ngayau ngagai menua orang bukai. Lalu maya nya meh Antut, Anjing enggau Bakai ngambil kesempatan nyerang rumah sida Kilat tu tadi. Maya nya meh peluang bendar sida Antut tu tadi deka ngerumpak rumah panjai sida Kilat. Tegal rumah panjai sida Antut tu tadi ia ga ngelusok, nadai nemu ka bumai. So sumber sida ia hanyalah nyanda ari rumah sida Kilat tu aja. Dia pengawa sida ia hanya berjoli-joli bersukaria tang penghidup sida ia hidup ngau penuh ngelusok. Lalu sida ia ngerumpak nadai berampun-ampun maya nya sida ia munuh orang ba dalam rumah panjai sida Kilat tu tadi. Sida ia nak ngau Kilat tu ngayau jadi sida ia nemu kelemahan ba rumah sida Kilat laban nadai agi lelaki ti enggau orang ngayau. Kemungkinan besar anak mit ti bedau tinggal diau ba rumah dia jadi ia ke ulih lari ulih lari ia kena ulih lari ka pendak mati dipumpung. Sida Ilam. Kemayang enggau Subang tu enda telari kediri laban sarat ngemai kandung sida iya ti udah berat amai. Laban sida iya tiga enda tegal lari dia meh Atut, Anji enggau Bakai naka pengaga ati bila sida iya nemu tiga iko indu tu tadi lemah sangat-sangat lemah. Dia sida iya tiga deka masung. Ilam, Mayang enggau Subang. Tang enda ulih dipasung sida iya. Nyu pemuas iya deka nguji masung tang enda ulih. Dia meh sida iya tiga tu tadi ngirit Ilam, Mayang enggau Subang tu ke sungai. Datai ba sungai, sida tiga betunggal tu pen disepuh, direndam ba ai sungai. Dia meh sekayu rumah panjai sida Atut tu ketawa bekakih-kakih meda sida tiga tu disiksa baka tu. Dipenyati, enda nemu tunga agi dalam ngemai kandung berat. Bayangkan kita kandung nya udah besai deka ngadaka anak tang sida iya dipenyati, diirit agi nya. Bayangkan kita utai tu dipenyati nadai ati siru. Kejam man! What's going on here? Naka meh pengaga sida Atut serumah tu tadi meda utai tu nyadi laban sida iya sigi tak bedendam ngagai sida tiga betunggal tu tadi iya nya. Ilam maya enggau Subeng, terutama nya orang indu rumah sida Atut laban sida iya nemu sida iya enda ulih nyeliah pemajik tiga iko tu laban tiga iko kelia amat amat bajik. Nyadi maya nya meh sida iya gaga ati meda sida tiga tu disiksa lalu diperkosa. Maya sida iya dipasung nya Ilam pen tepeda ke lungga lalu diambi iya ari. Tut, maya nya meh iya lalu machuk dada iya kena ati lalu iya parai. Pia mega Mayang enggau Subeng nitih ke iya munuh diri enggau chara yang sama. Orang bukai pen agi ketawa meda ulih sida iya tiga dikumbai orang bangka munuh diri. Sepengudah nya sida Atut pulai ke rumah panjai lalu ngemai semua kereban apa-apa utai berega meh ba rumah panjai sida Kilat. Nadai utai agi ditinggal ba rumah sida iya dunu rumah sida Kilat lalu bangkai Ilam maya enggau Subeng ditinggal sida iya bekejapik ba penai. Enggau pengaga ati sida iya ngaga siti pengerami malam nya laban ko kenu sida iya tu tadi kering meh laban udah ngerumpak udah enchuri ketegal ngelusu lalu sida antu serumah tu pen besemaya ka pindah ngendak ba endur bukai sida iya enggai iya udah agi laban sida iya ngasai diri empu salah ketegal udah ngerusak rumah panjai orang sereta menyati bini orang. Pulai ngagai cherita Ilam Maie enggau Subang, maya sida iya tiga tu bekejapik ba sungai dia meh bisi siku ini manang ti datai ari tasik tepeda ke sida iya tiga. Dia meh ini manang tu tadi ngemai sida iya ngagai tuchung bukit ditulung uchu ini manang Remaung. Datai da bukit dia meh ini manang tu tadi ngidup ke sida iya baru tang sida iya idup nadai ati. Laban sida iya tiga tu tadi nadai ati agi taja pen sida iya idup ini manang tu madah sida iya enda tau begulai enggau mensia ketegal sida iya udah nyadi antu mensia. Sida iya tiga pen nyabak sesikuk sida iya enda teanti ke lagi sida iya pulai ngayau. Nyadi sida iya tiga pen deka malas dendam ngagai sida antu serumah. Mula iya ini manang deka nagang niat sida iya tu tadi. Tang sepengudah ninga cherita sida iya tiga ini manang enda ulih nagang agi. Ari bukit endur ini manang nya ngemai sida iya tadi, sida iya terebai ngagai rumah sida Antut. Orang rumah panjai nya begau meda tiga iku indu sesat ngagai rumah panjai sida iya. Mula-mula sida iya tu tadi gaga meda indu dara tu datai. Nyadi indu dara ke ba rumah Antut nya tadi pen mulai pedis ati baru ngagai sida tiga iko indu ke enda dikelala sida iya tu tadi. Enda sida iya sedar, indu tiga iko nya adalah indu yang sama ke dirugul sida iya ba pendai tadi, iya nya Ilam, Mayang enggau Subang. Lalu maya nya meh peluang Ilam, Mayang enggau Subang nuntut dendam sida iya tiga, lalu sida iya tiga madah ngagai orang laki, Enti sema kita ka begulai enggau kami, kami bisi entelah, lalu kita mesti nyaut entelah kami enggau betul, enti enda, kami deka makai igi bukai kita. Maksud iya igi ugai nya private part of lelaki. Enteleh nya tadi kumbai ngemelik, enteleh nya tadi kumbai nundik. Tang salah saut enteleh, sida iya tiga gaga ngayanka igi ugai diri empu ngagai orang indu ti enda dikelala nya tadi laban sigi purih ke enda nemu malu, majak aja mejal. Nya empa meh wai enti sema kita amat ka makai igi ugai kami pia ko sida iya enda mukai-mukai ilam mayang enggau subeng. Mansak semak sesemak lalu nagup igi ugai sida iya tiga. Enda chukup makai igi ugai nya tadi, Ilam lalu ngebuk jantung Antut. Lalu maya nya meh siti rumah ke seba lari takut meda ulah sida iya tiga lalu betambit pintu. Nyadi iya ke mabuk-mabuk arai. Lalu maya nya meh ujan darah belaku ba dalam rumah nya. Sida iya ukai semina munuh mensia tang sida iya tiga. Munuh temasuk jelu tupi orang ba rumah Antut nya tadi. Semua orang udah parah, nadai siku tinggal ketegal pengeringat sida iya tiga. Enti nitihka cherita, sida iya tiga tu meh orang keterubah nyadi Antu Kok Lir. Tang nasib maya orang ngayau rumah sida iya tu tadi, anak sida iya tiga dibai entua sida iya kumai lalu enda nemu utai nyadi. Tang maya entua sida iya pulai ngemai anak sida iya pulai ke rumah, dia meh rumah udah angus, sida iya betemu Ilam, Mayang sereta Subang ukai dalam bentuk manusia agi. Meda utai tu nyadi, bala entua iya nyabak enda nemu ke ninggau agi. Taja pia, bala entua iya tadi agi bisi kaul rapat enggau Ilam, Mayang sereta Subang tu tadi. Lalu sida iya tiga pen dia bisi kala nulung Chok Mayang. Nyadi nya aja meh cherita ari Antu Kolir. Nyadi cherita tu adalah sangat general, umum, lalu cherita tu kala didinga aku, pia mega kala ditusi. Kita ulih ngechek ba dalam Facebook, kita ulih ngechek ba blog ti sema kita ka mendalami emosi yang sebenar, kita tau macha ba ditu. So nya aja ari aku guys. Thank you so much laban support aku. Enti sema kita suka cherita aku, kita tau like, subscribe, comment and share. Lalu betemu agi kitai dalam segmen Iban Folklore iya ke bukai. Bye.